lwasira mbazinzeeku kabiri lubaire mwena mwena mwendaga ekubo omunolo kadigido nagutyaimemu afunvuwe afunvuwe kobaise bantu gabula nadyopo wokuna tuduke tuduke baba atereire atereire gabula atereire atereire busoga etereire atereire ali mwalamula atereire tuduke tuduke baba atereire ali mu ntebe ye wuuyo baba wuuyo wuuyo iseifwe wuuyo wuuyo baba wuuyo wuuyo iseifwe wuuyo kasoga banange mwebala okusaba musala daife mwava kya mugaso twasabanga omusana n'obwire okukya nga tusabira obusoga okwira awalala anti ebyobuwangwa byali biri kusaanawo aye katonda yamala yaikiriza busoga yatereera tuli oti nse tetwisa kirala twatereera kukyabasoga nse tetwisa kirala twaira walala bwe tubona baba nga tumwaniriza ise bantu gabula na dyope kobainirya mpiti tolirya kalanga kalera baana atafumbisa mperere baba lwayanika amati tigatona oyo aikungania akungania n'ababise baba ali kutonia amazigani mutonia musayi nze wamutesi Uyo baba uyo uyo iseifwe uyo uyo baba uyo uyo iseifwe uyo akamwenu ka baba nakampaire enseko ku matama nibwemba tinize nimbona ekifaanani kyenterera era butintereire ndighe baba mumpe empanda n'eifumo oniine wano ku muti ndikulinda oyo anaagema kulata waifwe nakumwamira eifumo ebyenda bimweyuwe mutyabula empuli obweni bubwikuke amakadaga gemaana oti gema gema ndeeta ensumulu bwena abateebuze nje mu kibali mufunte bw'atoli eriiso lituumemu naani anaagema kwise bantu bwe ndowooza eriina ly'olwisi mwenamu eriina linvugira bulungi oti musokolome wuuyo baba wuuyo wuuyo iseifwe wuuyo wuuyo baba wuuyo wuuyo iseifwe wuuyo musibe nkine muncamwike kadabada ncamwike ncamwike kulwa iseifwe ncamwike musibe nkine muncamwike kadabada ncamwike ncamwike kulwa iseifwe ncamwike tuduke tuduke kyani kine kulwalata leka mbibye tuduke tuduke kyandinye kulwalata leka ntuke tuduke tuduke kyandinyweyire kulwalata leka nywemu gabula nadyope ekisagasa kitalibwa nsolo baba atereire atereire gabula atereire atereire busoga etereire atereire ali mwalamula atereire mwena mwena mukuba enduulu mulwasira mbazinzeeku kabiri lubaire mwena mwena mwendaga ekubo omunolo kadigido nagutyaimemu afunvuwe afunvuwe kobaise bantu gabula nadyopo wokuna tuduke tuduke baba atereire atereire gabula atereire atereire busoga etereire atereire ali mwalamula atereire tuduke tuduke baba atereire ali mu ntebe ye wuuyo baba wuuyo wuuyo iseifwe wuuyo wuuyo baba wuuyo wuuyo iseifwe wuuyo mwena mwena mukuba enduulu mulwasira mbazinzeeku kabiri lubaire. Mwena mwena mwedhaga ekubo omunolo kadigido n'agutyaimemu afunvuwe afunvuwe koba ise bantu gabula na dyopo wokuna tuduke tuduke baba atereire atereire gabula Awo atereire olwaleero enaku dh'omwezi nga atereire mulala, busoga omwezi guno etereire ogw'eikumi n'omulala, atereire ali mwalamula atereire ate ng'omwezi ogw'eikumi n'omulala tuduke tuduke gwa baba nsonga atereire ali baba mu ntebe wazaalibwa nga mulala ye ate omwaka baba oguwere baba yatulaga maama omwezi mulala guno ogw'eikumi n'omulala gwena guno omwezi eikumi na munaana omwezi guno ogw'eikumi Basaba n'omulala banange mwebale okusaba baba awezezza musala emyaka daifwe egy'obuto mwabasya mugaso twebaza katonda twasabanga omusana kubanga n'obwire ise bantu okukya kyabazinga nga amulabirire tusabira obusoga okuva okwira awalala nga anti ebyobuwangwa yakazaalibwa byali biri paka kusaanawo aye katonda yamala yakkiriza ife abandi busoga nimwe abali yatereera omulibi aye tulyotiise tulwaisa tetuisa kirala bakwalera atereera omwaganya kukyabasoga musanufu nse tetuisa mulamu kirala twaira ate nga walala baba alina bwetubona muteekateeka baba nga buti tumwaniriza ise bantu gabula twenda na dyope okwebaza abantu bona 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 obuyambi busobola okutuuka wano wekiri okuviirala ku gavumenti pulezidenti tumwerabira okutuukirira ku bantu ba buliido abakola bakyabazinga mwebale baba buli kisaawa Baba eno alina emyaka lwayandiika amati katonda 36 egy'obuto era lwaki tuba tufunvubwa baba wati oyekungaanya mukibatulikuba kungaanya asigala awo nga n'ababisi tali kukula asobola okubona ebyanda n'ebyanda Ali kutonya amazzi gali ng'akalamula mutonya okufunvubwa musaayi n'okubaawo nga mu kifo kirala ekyo ky'olimu tokyukaku era kamiliyoni kulakoba ati atagejja atagugga mpeera wano ife baba tumukoba ati afunvuwe ebyanda n'ebyanda twenda okwebaza baba tv mututoire wala mututoire wala tutambula nimwe omukuzi guno mwalisuubire mukolo olwaleero aye katukira dda kutukobera oba baba asiimye okukola omukolo oba obutagukola lwaleero aye era gyasiimye tubone abonekeko eri obusoga era abaire agiteekateekanga nga aye olunaku luno lumaze okubitaku luno olunaku luno nirwene lwene olwaleero lwendiko muduge musanuke mudaguze ise bantu kyabazinga aweziza emyaka 36 egy'obuto funvu ise bantu kyabazinga abasoga ba 36 egya kyabazinga tujenyumiririzaamu bulungi lwaki kyabazinga yeteeseteese ng'omuntu akoze omuntu yena yena azaalibwa n'aba omwana kyasooka n'akola baba kyabazinga yekkiriza yaja yabangulibwa yasoma giri kumwagaana ng'ali kusoma olusoma olusembayo omuntu lwasobola okusoma okufuna obwiduvu bw'okusoma literacy ali kumaliriza eidaala erisembayo ekyo kyona akifune kyokka kyabwadaada tinakitandiseewo emyaka gina 36 gyagaine kyabazinga nga musaada mukulu omusaada eyetongoire omusaada eyetongoire n'oyo afuna maama n'ajja n'akola amaka agage amaka ge ga busoga alini ise bantu ni mwene ni ise bantu yaba yafuna ine bantu abazirabika abo bona bona beirira bantu bona bona 36 gamwagaine ng'ali ku ikonero eryabadada be emyaka 36 gamwagaine ng'ali wagati wa okutabaganya busoga okugigemagana n'emirembe egyabitaku n'egijja okwida nga butina aliwo n'eitaala lyaife limwagaine nga mweteefuteefu mu maani mu bumanyi ni mu kwendeza busoga nga saawa eno n'omusaale omutuufu gwoyinza okuba oti n'omutyami asooka owa busoga baba mwigumuvu kuno kumugoda nikugulya baba mwigumuvu mubampi ni mubawanvu ate baba yali kuja abonayo era obusoga ali kubuteekateeka bulungi ni maama ine bantu kale gino emyaka 36 gyamaani ino yetuli nga abasoga kubanga baba ali kututambuzanga abasoga era tudda gyetujja tubonayo n'emyaka gino gyetufunyemu omugano alibwa ti kintu kitono abantu bagire badulusa amazaalibwa bakola pate basala keeki aye omwaka ogwo gukweyongeireku titwidi oba ogubala otya buli muntu ali kulinga nali alinkolera birthday tuba tujje ku beach kodi tukole tuti batulisa ebiriroliro buli mwaka gukweyongeraku kiba kisa kya katonda baba giba myaka gya buto aye ife gyaife myaka gya bukulu tulisaba nti buli muntu ayongerwaku omwaka kikyoligasa iwe mwene wegasa otya ate ogasa otya kubanga kyetulireka ku nsi n'omukuluulo empagi eyindi kuyaba kyabazinga impact omwaka ogwo singa tobairewo baali kumisinze kuki bakati tuli kusaalirwa gundi okubulawo era okubawo okwo abantu kyabakuganulwamu so buli mwaka nnaku 365 ng'otwere ku lipya. Olina okulaga nti ogasa abantu era weena weegasa ate nga osembereire okuja eka ewa Katonda. Ye tuja twenatwena, Abasiraamu balinda olunaku lwa Kiyama, twena tulinda olunaku lw'okuzuukira nga tumaze okuva mu bulamu obw'ensi. Bbaabba Funvu wa Isebantu Kyabazinga wa Busoga, oyongere okulamula ebyanda n'ebyanda, Busoga okwisania n'amaani. Nze Kawuuta Samwiri Muwaya. Ndi mwise Muwaya. Ate mwidhi bulungi nti ife abaise Muwaya niife otuzaala mwenemu Kyabazinga wa Busoga. Aye mwidhi Omusoga akoba nti w'ozaala omwana otandiika omweta bbaabba. So mundhikirize waire mwana wange mmwete bbaabba. Bbaabba Kyabazinga wa Busoga Nadiope Wilberforce Gabula owokuna. Twenda okuyuzayuza nga ife bainoko okutuusa emyaka dhino dh'otuusiiza 36 edh'obuto. Tusaba Katonda oyo ayongere okukulembera olamule Busoga era nga bw'obaire obulamula weeyongereyo otyame ku ntebe ya badhaadha bo okole ng'ebyo bye baakola. Baayenda inho Obusoga weena olaze ng'oli kubwenda. Baayunaitinga baagaita abantu Abasoga weena otugaise. Ife nga abazaire tuli basanhufu inho. Wangaala bbaabba, yongeramu amaani. Busoga ekuli mberi eidha.